Muka jelek. Tuh mantap banget. Tuh sembalun. Kalau sore selalu dikasih cerah di pendakian Gunung Rinjani ini. Lihat dong view-nya yang di belakang. Mantap banget. Dan sebentar lagi kita sudah sampai. Kita akan sampai. Belepotan. Kita akan sampai di Danau Segara Anak. Danau yang paling luar biasa. Danau yang mendamaikan. Lihat. View-nya. Jam 18.50 kita sampai juga di Danau Segara Anak. Ini. Jadi di sini kita akan menginap semalam. Pagi. Suasana pagi ini dari Danau Segara Anak, sunrise-nya benar-benar bagus banget tuh. Di sini tuh suasananya benar-benar tenang banget. Di enaknya di pendakian Gunung Rinjani ini ketika kita turun ke Danau Segara Anak, di sini ada mata air panas tuh. Ini dia jalannya. Kalau dari camp area itu kurang lebih jalan sekitar 5 menit. Sudah sampai di pemandian air panas. Itu dia. Tuh. Dari sini aja hawanya udah berasa banget panas. Jadi disinilah dia untuk sumber air panas, pemandian yang bisa kalian gunakan di pendakian Gunung Rinjani ketika kalian turun ke danau. Dia ada teman-teman kita yang lagi pada mandi dengan view tuh.
Nih. Iya, Anda juga mungkin susun Dede ya nanti bawa. Motor memang bau, foto mana? Tapi cuma bagus ini. Apa ya fotonya? Wih, akhirnya kita sampai juga ya Bang ya. Dari kemarin kita naik dari Sembalun, kemudian ke puncak, kemudian turun lagi ke danau. Tapi satu hal yang menurut kamu ngelihat Rinjani itu sebegitu cantiknya atau gimana sih Bang Wahyu? Anjir, Rinjani keren banget cuy. Itu taman nasional yang benar-benar megah banget view-nya dan nggak kalah lah sama luar negeri. Mungkin lebih bagus dari luar negeri ini. Yes. Ada tapinya sih Tapi ada satu hal yang buat kita miris. Sebenarnya ini bukan kita untuk mengomentari karena memang kalau dari kita sendiri juga belum bisa berbuat hal yang banyak ya. Iya. Yaitu apa Bang tadi? Sampah di mana-mana ya. Kita udah ngelewatin dari jalur pendakian dari Sembalun, kemudian ke Pelawangan, Yap. kemudian ke puncak, turun dari puncak, kemudian ke danau. Itu semuanya isinya adalah Sampah. sampah banget. Sampah Beneran. itu attention parah sih, kita setiap ya 10 meter sampah, 10 meter sampah, 10 meter. Bahkan menurutku ya percuma dilakukan pembersihan setiap tahunnya oleh petugas dari Taman Nasional Gunung Rinjani kalau setiap pendaki kita harus setiap saat, setiap hari, setiap waktu kita tetap buang sampah sembarangan. Serius, ini benar-benar apa ya? Mungkin kecantikan dari Gunung Rinjani ini nanti akan kalah. Bahkan banyak banget teman-teman kita dari luar negeri ya Bang ya. Mungkin mereka miris banget kali ya Bang Miris. ngeliat ini ya. Kita sendiri juga miris sebagai ya apa penikmat Rinjani ya. Ya sangat miris deh. Coba Iya. teman-teman yang ke Rinjani pasti attention pertama tuh sampah. Sampah. Mungkin kalian nanti banyak juga netizen yang ngomong gini, ya elah emang lo udah berbuat apaan sih ketika lo ngeliat sampah, emang lo udah ambil sampah. Bukan kita nggak mau ngambil sampah, tapi sampah sebanyak itu, ini sebenarnya pesan buat para teman-teman kita di sana ya Bang ya. Buat kalian yang memang mau melihat keindahan gunung lain atau Rinjani ataupun gunung lain apapun, ya ketika kalian dari bawah bisa bawa sampah, ya kenapa sih sampahnya nggak bisa dibawa turun gitu loh. Jangan cuman seenak jidat, oh cuman bungkus permen kok, oh cuman ini kok. Tapi kebayang nggak kalau misalkan semua orang berprinsip kayak gitu, sampah kecil tiba-tiba kan akhirnya adalah membludak ya Bang ya. Iya. Jadi Perhatian buat semuanya nih. Semua yang masuk Taman Nasional ya, nggak Rinjani aja. Jadi sampah itu adalah barang kalian. ya Jadi harus dibawa turun lagi. asli benar-benar. Jangan dibuang sembarangan karena ini dari yang megah ini gagar sampah ini jadi gimana ya? Gimana? Jadi Miris. jadi orang luar juga kalau misalkan ngelihat Gunung Rinjani itu kayak ya elah emang indah sih, tapi sampahnya asli. Jadi kalau dari sekarang ayolah kita mulai dari diri kita sendiri, sampah sekecil apapun kita bawa turun, karena kalau dari diri kita sendiri sudah mulai melakukan hal itu, ya semoga nanti berpengaruh terhadap rekan-rekan kita yang melakukan pendakian yang sama. Karena kalau bukan dari sekarang kita lakukan, ya kapan lagi? Bersama Siapa? kita jaga alam di sekitar kita. Tos dulu dong.
antrian. Rinjani via Torean ini emang benar-benar dahsyat. Gimana Bang Wahyu? Keren banget cuy. Keren banget ya. Keren. Mantap. Ya walaupun jalurnya panjang, tapi kalau dengan view yang kayak gini kayaknya ya nggak ngebosanin sih. Kalau Rinjani via Torean ini melimpah dengan air. Iya, seger banget. Jalur pendakian Gunung Rinjani via Torean ini benar-benar mental kita itu diuji. Lihat, habis turun, naik lagi, melewati. Semangat! Yuk Pak, semangat Pak! Pasti. Melewati bukit-bukit yang begitu tinggi. Wah, di sini sih bukan cuma kekuatan kaki yang dibutuhkan, tapi lebih ke kekuatan mental diuji. Wah. Apa nih bro? Mantap banget. Makan siang kita hari ini spaghetti.
Mantap banget ya makan spaghetti di gunung. Tuh, ada abon cabe, telur, sosis. Mantap. Habis makan siang jam 13.51, kita lanjutkan perjalanan lagi menuju air terjun. Dari sini katanya kurang lebih 10 menit. Salam dari air terjun Penimpungan. Desa Torean, jalur Torean gitu. Jalur Torean. Nah, jadi kalau kalian mendaki ke Rinjani via Torean, air terjun ini adalah salah satu air terjun terindah yang akan kalian lewati. Nah, nama air terjunnya adalah air terjun Penimpungan. Gimana keindahannya? Lihat ke belakang. Setelah tadi kita melewati air terjun yang paling cantik, air terjun Penimpungan, sekarang kita lanjutkan perjalanan kita menuju kemana, Bang Stut? Ke ini Birisan Nangka namanya. Gilisan Nangka. Pertama Batu Jongkong dulu, baru Birisan Nangka. Oke, Kira-kira 1,5 jam lah. 1,5 jam. Kalau menurut Bang Stut sendiri, untuk pendakian Rinjani via Torean ini sebenarnya cocok nggak sih sama pendaki pemula? Sebenarnya cocok juga sih, tinggal durasi waktunya mungkin perlu ditambah dia. Oke. Paling 4 hari baru mantap. Oh benar, jadi sebenarnya kita tadi juga ngomong Bang, kalau pendakian Gunung Rinjani ini sebenarnya normalnya adalah 4 hari 3 malam ya. Karena setelah turun dari Muncak, kita biasa istirahat lagi di Pelawangan, lalu besok paginya turun ke danau, bersantai-santai dulu. Nah besoknya baru turun via Torean. Pas banget. Gitu paling bagus ya. Iya. Mantap. Ini dia Batu Jongkor. Kita mau menuju ke Birisan Nangka. Oh sekarang kita menuju di sana. Iya. Kira-kira ada 40 menit lah. Birisan itu artinya irisan nangka lah. Habis dari sana tujuan kita selanjutnya Langsung ke ini Desa Torean. Dia 2 jam normal dari sana. Tapi kalau speed kayak gini 3 jam. wah mantap. Sekarang jam 5.36. Kita masih menyusuri hutan-hutan yang indah di jalur Torean. Hari sudah mulai gelap, tapi karena kita sudah ada persiapan headlamp, jadi harusnya masih aman. Dan salah satu lagi, kita tidak emang terpisah dari grup, tapi kita masih beberapa grup lagi. Ini dia yang terakhir. Jam 6:01. Kita saat ini sudah berada di tengah hutan Torean. Vegetasinya itu semakin lebat. Suara jangkrik sudah mulai keluar. Itu pertanda hari sudah mulai malam. Suasananya itu tenang, damai. Bang Stu, sebutkan nama-nama burung yang tadi berbunyi. Segera. Yang mana? Itu apa, burung apa? Pertama kuakaep, Ah, tadi pak tumendung, oke. terus ada tadi kayak sejenis hilang. Mantap. .18.55. Jam 20:49 kita sampai juga. Aduh,
Kita sampai juga di posko ojek Torean. Mana Bapak tadi? Tos dong Pak. Mantap. Sekarang kita sudah berada di ojek. Kita naik ojek ini kurang lebih ya 10 menit, 10 sampai 15 menit. Setelah itu nanti kita akan lanjutkan perjalanan kita ke hotel menggunakan mobil bak terbuka. 9 lebih 2 menit kita sampai juga di base camp dari pendakian Rinjani via Torean. Langsung dong makan bakso. Balas dendam. Ya nggak Bang? Mantap banget. Gimana Pak? Mantap pendakian kita. Luar biasa. Mantap banget. Mantap banget. Ketawa belum Pak? Udah mau makan bakso nih. Akhirnya ya. Setelah karaokean ya Pak, sampai juga di base camp Torean.